Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle öyle bir poğaça tarifi paylaştım ki gerçekten yemelere doyamayacaksınız. Yapılışı çok pratik, yine çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı ılık sütü, üzerine 1 su bardağı ılık suyu alalım. Süt ve su mutlaka ılık olsun. Daha sonra 3 yemek kaşığı toz şeker ve 1,5 paket kuru mayayı ilave edelim. Şöyle güzelce karıştıralım. Ayrıca bu tarifimde 2 ölçü hazırlıyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii ki tarifimi katıyla azaltıp katıyla çoğaltabilirsiniz. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve bu tarifimde 2 adet yumurta kullandım. Yumurtanın sarısını yüzeyi için ayırdım, beyazını ise hamur için kullanıyorum. Şöyle kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Bu tarifimde 8 su bardağı un kullandım ve 2 tatlı kaşığı tuz kullandım. Ve her tarifimde, her videomda özellikle söylüyorum. Unu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edelim. Tuzu damak zevkinize göre, işte baharatları damak zevkinize göre azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Ama bu tarifimde özellikle hamurun böyle yumuşacık olması gerekiyor. Mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edelim. Yumurtanın küçüklüğünden, büyüklüğünden veya onun markasından da miktarı değişebilir. Ve şöyle bakın, hamurumu güzelce kardım, karıştırdım. Burada biraz elime yapışıyor. Normalde un ilave ediyorduk biliyorsunuz. Un ilave edip hamuru katılaştırmak istemiyorum kesinlikle. İsterseniz tekrar elinizi yıkayıp hamuru yoğurmaya devam edebilirsiniz. Veya şöyle bakın, burada sadece 1 yemek kaşığı sıvı yağ bile gitmiyor. Çok az sıvı yağ sürerek hamuru toparlayabilirsiniz. Böylece elinize yapışmaz. Dediğim gibi yumuşacık, hatta elimize böyle birazcık yapışan bir hamur olması gerekiyor. Bu tarifte hamur ne kadar yumuşak olursa, yani bu birçok tarif için geçerli aslında. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa hazırlamış olduğunuz ürünlerde o kadar yumuşacık olur. Hamurumu gelişigüzel kesiyorum. Toplamda 20 adet beze hazırlayacağım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi hamur çok yumuşak. Ve hamuru yoğurduktan sonra mayalandırmanıza hiç gerek yok. Evet. Bakın, bu büyüklükte bez almanız yeterli. Böyle aşağı yukarı 80 gram diyebilirim. Ve görmüş olduğunuz gibi bütün hamurlarıma beze şeklini verdim. Aslında burada biraz dinlendirebilirsiniz ama ben hiç dinlendirmedim. Çünkü 20 tane bezemiz var. Şöyle son bezeyi alırken, son bezenin şeklini verirken bence ilk bezelerde dinlenmiş oluyor. Bu kadar süre yeterli. İçerisine 250 gram tereyağı kullandım sevgili arkadaşlarım. Tereyağı mutlaka oda sıcaklığında olması gerekiyor. Veya ben çok yapıyorum, baktınız unuttunuz. Böyle tereyağını eritin ve donmasını bekleyin. Yani böyle çok da akışkan olmasın. Birazcık görmüş olduğunuz gibi lapa lapa donmuş olsun. Ama akşamdan çıkarırsanız tabii ki işiniz daha kolay oluyor. Şöyle 5 tane bezemi alıyorum ve çok fazla büyütmenize gerek yok. Tıpkı videomda görmüş olduğunuz gibi sadece parmak uçlarımızı bastırarak bezeleri çok güzel bir şekilde açıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın 20 tane bezem var. Böyle beşer beşer ayrı ayrı üst üste yerleştireceğim. Böyle mutlaka üzerine de bastırıyorum. Ve bu şekilde bütün hamurlarımı beşerli grup hazırlayacağım. Şöyle üzerine bastırırken de bakın, özellikle burada hepsini üst üste yerleştirdim ya. Şimdi tekrardan biraz hamurda dinleniyor tabii ki bekledikçe. Biraz daha genişletiyorum. Bu işlemi yaparken mutlaka alttaki hamur biraz küçük kalabiliyor. Ara ara şöyle altındaki hamuru da çekiştirirsek daha iyi olur. Şimdi tepsimin içerisine alacağım. Tepsime yağ sürmedim. Şöyle üst üste yerleştireceğim ama kesinlikle görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde yapışma olmayacak. Üzerini kapatacağım. Burada birazcık dinlendireceğim. Yani bir 15 dakika kadar dinlendirdim. Üzerini mutlaka kapatalım sevgili arkadaşlarım. Bu bekleme süresi çok önemli. Hamurunuzu bekletmezseniz eğer böyle hamur açarken çok fazla yırtılma olur. Kendine doğru, ortaya doğru çeker, toplar, kenarda kıvrılma olur. Tabii çok fazla da bekletmeyelim. Çok fazla beklettiğiniz zaman hamurlar mayalanır.
O şekilde de bekletmeyelim ama bir 10 dakika 15 dakika mutlaka bekletelim. Şöyle tezgahın üzerine çok az sıvı yağ sürdüm ve bakın sevgili arkadaşım, özellikle burada çevirdim ve şöyle katını da göstermek istedim. Özellikle çevirdim. Biraz önce de söylemiştim. O hamur, altındaki hamur mutlaka küçük kalıyor. Bu şekilde yapalım ki poğaçalarımızın şekli de güzel olsun. Şöyle birazcık da kenardan çekiştireceğim. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Yani birazdan göreceksiniz. Tıpkı bir açma keteği anımsatıyor aslında. Bu tariften hatta iç hazırlayabilirsiniz veya içsiz olarak düşünerek de açma kete tarifi hazırlayabilirsiniz. Yani tamamen el açması olur. Bence çok da lezzetli olur. Şöyle biraz tereyağı kalmıştı kabımın içerisinde. Onu da böyle yüzeyine sürüyorum. Ve karşılıklı olacak şekilde hamurumu görmüş olduğunuz gibi ikiye katladım. Yine kenarlarını katlayacağım. Çünkü kenarlarını katlamasanız da olur tabii ki, ama kenarları biraz ince kalabiliyor. Her taraf aynı eşitlikte olsun diye. Bakın burada eğer mutfağınız serinse hiç dolaba almanıza gerek yok. Ama neredeyse ben hamuru açarken mayalanmaya geldi diyebilirim. O yüzden mutlaka dolabın buzluk bölümünü aldım. Bir 8-10 dakika dinlendirdim. Tabii kesinlikle böyle takır takır donmasın. Birazcık dinlenmesi yeterli. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde açtım. Görmüş olduğunuz gibi karşılıklı katladım. Yine tepsimin içerisine alıyorum. Yani son hamurumu katladığımda ilk hamurumun dinlenmesi yeterli. Ve sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi bu tarifimde oklava veya merdane kullanmadım. Tamamen el açması bir poğaça tarifi. Ve böyle bol tereyağlı, görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle elimle yeteri kadar açtıktan sonra bakın. Bu arada açarken mutlaka çok az tezgahın, yani hamurun altına çok az un serpmeniz gerekiyor. Katları çok ince olduğu için tezgahın üzerine yapışır. Şöyle daha net göstermek istedim. Şöyle elimle birazcık bastırıyorum. Köşeli bir hamur olması gerekiyor. Ben iç harcı olarak beyaz peynir kullandım. Damak zevkinize göre poğaçanızı zenginleştirebilirsiniz. Bence kıymalı da çok güzel olur. Kaşar peynirli de çok güzel olur. İşte patatesli de çok güzel olur. Nasıl seviyorsanız. Bakın görmüş olduğunuz gibi tıpkı bir açma kete gibi. Özellikle Kayseri'nin açma ketesini anımsatıyor. Şöyle karşılıklı katlıyorum. Ve bir taraftan tepsime yerleştiriyorum. Şöyle bir kez daha göstermek istedim. Parmak uçlarınıza çok hafif bastırmanız, açmanız yeterli. Evet, şöyle çevirerek de yapıyorum ki o alttaki katlar küçük kalmasın. Ben peynir iç harcını çok az kullandım. Özellikle az kullanıyorum. Aslında iç harcını çok seviyoruz ama kullanmış olduğum peynir salamura peynir olduğu için salamura peynir birazcık tuzlu oluyor. O yüzden çok az kullandım. Ve görmüş olduğunuz gibi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştirdim. Sevgili arkadaşlarım, eğer böyle poğaçalarınız yukarıya doğru kabarsın istiyorsanız, daha dombili bir poğaça istiyorsanız bu kadar bastırmanız yeter. Ama ben biraz daha böyle yayılsın, geniş olsun istiyorum. O yüzden biraz daha bastırdım. Ve yüzeyine ayırmış olduğum 2 adet yumurta sarısının içerisine bakın özellikle gösterdim. Burada yarım çay kaşığı bile değil. Birkaç damla pekmez ilave ettim. Pekmezi fazla ilave ederseniz poğaçalarınızın yüzeyi çok hızlı bir şekilde kızarır ve yanık görüntüsü verir. Evet, bunu da söyledikten sonra şöyle bolca yumurta sarısını poğaçaların yüzeyine sürüyorum. Dilerseniz yumurta sarısını sürmeden önce üzerini kapatın. Böyle 45-50 dakika bir mayalandırma süresi verebilirsiniz. Ben yumurta sarısını sürdükten sonra fırınımın 50 derecesinde mayalandırma işlemi yapacağım. Bu da bir 40-45 dakika gibi bir zamanımı aldı. Sevgili arkadaşlarım, özellikle belirtmek istiyorum. Kete ve poğaça, özellikle bu tür açma kete ve açma poğaça tarifinde aslında poğaça yani ürünleriniz tezgahın üzerinde pişiyor. İlk etapta tezgahın üzerinde pişiyor diyebilirim. Yani şunu söylemeye çalışıyorum ki poğaçalarınız veya keteleriniz ne kadar güzel bir şekilde kabarır, mayalanırsa o kadar hızlı bir şekilde pişer. Çok pişirdiğiniz zaman kete ve poğaçalarınız sert düşüyor. Ben şimdi keteyi o kadar güzel bir şekilde mayalandırdım ki ve sadece 18 dakika pişirdim. Önceden ısıtmış olduğum
190 derecelik fırında sadece 18 dakika pişirdim. Ve bakar mısınız poğaçalarımızın güzelliğine. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi yapılışı çok pratik. Sevgili arkadaşlarım, kahvaltılarınızda, beş çaylarınızda, günlerinizde veya çocuklarınızın beslenmesinde bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ben bu şekilde yüzeyine çizik attım. Bir jilet ile, keskin bir bıçakla olabilir. Veya yüzeyine susamla, çörek otu ile, haşhaş ile süsleyebilirsiniz. Tamamen göz zevkinize kalmış ama bence bu şekilde de çok güzel oldu. Evet, şöyle inanın o görüntüsünü sizinle paylaşmaya doyamadım. O kadar severek hazırladığım bir tarif ki bakın yumuşacık. Böyle elimle bastırıyorum ve tekrar eski haline alıyor. Bu da ne kadar yumuşak olduğunu gösteriyor. İç kıvamı da bu şekilde, dediğim gibi iç harcını değiştirerek damak zevkinize göre farklı iç harçları kullanarak zenginleştirebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim, siz tarifimin son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet, bal şeker, şifalar olsun. Allah'a emanet olun.